Welcome to the podcast live. Uno munsi, today, leo, aujourd'hui, and this is the second season. Yeah. Welcome to the podcast live. Uno munsi turi kumwe nande. Uno munsi muri kumwe n'umuntu atagomba kwivuga kubera wa mwanya nafata wo kwivuga. Uno munsi nabugeneye uwundi muntu. Uwundi muntu ninde? Umuntu tutigeze duhura, umuntu tutigeze tubonana, ariko a travers imiziki yiwe hagezeho numva nko kumenga n'umuntu kuba twarasangiye nanamubona nkumva umenga n'umuntu nzi. So umwanya wose ndawuhaye umusaza wacu agiye hakiri kare birenze ukuntu wari we wese yananiwe gusigura. Kabakaman Polly. Oh my God, J. Polly. Rest in peace, kabisa. Rest in peace. Mimi nataka niseme kitu kimoja tu. Nipanishe kidogo kabisa. Kwenye iko Njoo yakoze yarabikoze vraiment. Kwenye iko anajua muziki kama muziki wiwe. Arakunda amazi y'ubuzima. Sasa c'est très important. Ifo ko nabandi bamenya kandi babigira. J. Polly kama mwenye muziki gusa. Kama mwenye muziki. Oui. Donc il est devenu notre ami à travers la musique. La musique. Ana hamwe twige byo kuhurira. Yeah. Sha. Tundogenza. Yari hose arabizi ko Imana mwakire kubwayo. Reka tubigire bigufi. Mais dis-moi, maintenant qu'on regarde les bouffes, c'est quoi exactement t'aimer chez le gars? Le gars, il était vraiment humble. Il y a le monde il a dit kuvuga bien, c'était vraiment touchant. Atana hamwe bigeze muhurira nuko umuntu vraiment yagize icyo bita umubasha kuri wewe biciye mu byo akora. Umuziki wa J. Polly warampoze ko kabisa. Mais c'est quoi la chanson que t'aimais beaucoup là, Wakunda? Malaika, we go with me, ruri mu ngoma rugugeko. Musara wa Joshua. Musara wa Joshua. C'est ça le titre? Yeah, Musara wa Joshua. Yeah. Nona kole ku. Ouais, yaririmba yaravuye muri prison. Yaravuye muri prison. Bwanye no kuntara yashwanye n'umugore. Yari yafungiwe ibindi bintu bitajanye n'ibyo yafungiwe by'abanyama. Mais kubona yaririmbye Musara wa Joshua. Hari ibintu aririmbamo avuga ngo hari abatanzi bavuga ngo umuvume nagumemo, abanzi bakavuga ati wapi sikwameze. Ariko ubu ibintu ndiko ndabona abantu bariko bagira ayama rest in peace. Bitanu donc ibintu yavuze ni vyari kuba batu bako banasema ngo rest in peace alors ko yarahije kubaririmba bien avant. Alikuwa anamaliza kuimba anasema kuna watu qui m'étonne là. Nous quoi les abantu qui ont partagé urupfu rwiwe, qui ont jamais partagé genre imibereho yiwe, ces projets musicaux genre. Tous les jours aussi. Mais juste ces projets musicaux genre. Il y a des choses qui binakuwa ni très coïncident. Joshua ile nyimbo iliimba nani Musara wa Joshua avuye muri prison. Anakuwa iko nasema watu jinsi alikuwa anaona maisha yake. Kuna wenye walikuwa na swete abakiemo nini na nini, lakini leo murabo bose yavuga nibo ba mbere bariko baratangaza batanga bavuga ko rest in peace. Sha. Oh mais les humains c'est comme ça. C'est comme ça. Non, Jay Ichananga de Boussa, c'est le fait yuko agipfa. Aussitôt, je n'avais vu sur Instagram. Comme on a nous aussi sur ma photo. Mais ces gens-là
tuvuge certains collègues de musique, ils n'ont jamais partagé un de ses vidéos, ils n'ont jamais partagé un de ses projets. Mais ariko ufite ko yapfuye reka nakubwira ahantu manini ugafata ifoto Jay Polly fasa tubereye umuntu baratubwiriye Jay Polly fasa libawezea Jay Polly fasa libawezea alibawezea bila kusema kitu nurujya rurimba ririmba umusaba wa Joshua akiwa muri prison ubambere iko nasema batu jinsi walikuwa wanamjije mais walikuwa wanamjije comment c'était comment c'est quoi exactement que kugambiranira bijyanye n'abavuga kugambiranira umuntu c'est quoi c'est quelque chose kugambiranira salizire ko unachonganisha mtu na wengine watu okay kugira ngo uwo muntu aboneke ko ari mubi unasikia dans le fond c'est la personne qui met le feu oui mais kubona apfuye bale batu menya kwanza parce que si alifungwa il y a 2 ans il a fondé même pas 2 ans tu comprends après ça bile menya kwa nasema ngo hari abambona akakwati ngo azoherayo lakini akatoka ndio akakoya na hiyo nyimbo na Marina so hiyo anafika na kufa bale watu wenye walikuwa nasema ndio wako wanajimanifesta wanasema rest in peace my brother I used to love you bref ntibyari bikenewe yuko tugirage baku naruhuke n'amahoro naruhuke imana mwaka icyo umenya cyo nimba bishobora kugushikira hari abantu bagukunda bagukunze vrai je nagukunze ntakuzi nagukunze bivuye ku muziki wawe waranshimishije gose mais t'aimes écouter beaucoup de cette playlist peace rest in peace rest in peace Jay Polly rest in peace wow